Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. 25 tarík Februari 2019, cómbaror hóbor. Añí mastor Nurul Kodor, Voice of Rohingyar midiyar torfóttun aijjar hóboror surki. Arkan estetot Mog bagi adde militarir dormiyanot lorair halot. NLD-r hókumotor torfóttu 2008-or kanun bodolibar komiti bañdí faijjé dé híyanor mazé decór zaga bo zagar mazé pablik ókkole kúci zahér gorér. Ruáingar mamlar babote Bangladecór foren ministaror ofisor mazé gotá hailla hókumotor uñsol takkar zimmadar ókkol boiyóre mocuwara goijjé. Mondur mazé añctho klas entán dedde Ruáinga musolmanor fuain uggúattún entánor mazé fas óibolla buli hoiré mastor ókkole bola zuri 30,000 thiañ dóre lor. Hóboror tofsil. Mog bagi adde militarir dormiyanor mazé Fattór Killat e háftar mazé becá-becí lorai solonor zoriya tinnán farattú 400 foijjonto pablik fara sáriyoré zagói foijjé. E macór 19 taríkor lóti cúru goríyoré fara híyanor mazé Mog bagi adde militarir dormiyanor mazé lorai bicí bari giyói. E macór 20 taríkor mazé fara híyanot duiyán helikoptar aiyóre Mog bagir uore lorai salaiyé. E macór 19 taríkor mazé fara híyanor mazé dhoóñr dhoóñr hás átiyar ókkol maronor zoriya faijja manúic ókkol gañt goríyoré luhái táka foijjé. Ehón Mog bagi adde militarir dormiyanor mazé Cóuto, Punnajuwen, Ratidhong, Butidhongor elakar mazé lorai solonor zoriya 7,000-or uore Mog pablik ókkol refuji boni giyói. Februarir 18 taríkor mazé fara fara zaiyóre mal besé dé uggúa Mog híte yó háñzi giyói, hítare tuaibólla buliyóre duwá manúic giyé dé iín ó háñzi giyói. Yar baade dargúa besiyóre há dé Mog só zon ó háñzi giyói. Ehón Mog bagi adde militarir dormiyanor mazé lorai solonor zoriya ziíne niki mura ferattú bañc gas haçi háito hítarar janor malor uore honó kessú sekiuriti nái dé hétolla buliyóre manúic ókkol mura ferat zaiyóre gas tas haçi nofaré dé hétolla hána fina loi becá-becí dukkót fori giyói. Manúic ókkol ziín niki tuwai nofar híinoré ki Mog bagiye maijjé náki militariye maijjé sóiyi goríyoré hóbor faa noza. Yián óilde RFA Burmese Newsor report. NLD-r hókumotor torfóttu 2008-or kanun bodolibar komiti bañdí faijjé dé híyanoré añára soport gorí, yíanoré añára welkam zanair en hoiyóre Yengungot Mandele Segaingot kelle e town ókkol iínor mazé gotó hailla pablik ókkol cór cór rastat neeliyóre abas diyé. Februarir 24 taríkor mazé gotó hailla Segain hodé zaga híyanor mazé yó cór cór manúic ókkol rastat neeliyóre 2008-or kanunoré bodoledde yíanor mazé añára becá-becí kúci óiyi, añára yíanoré ful saport gorí zai en hoiyóre hítara abas diyé. NLD-r partir torfóttun uggúa sekretari zibár nam niki U Yen Tum buli hoó híbaye 2008-or kanun bodolibolla zendilla goríyoré kucíc gorá foré héndilla kucíc gorí zaiyum. Mamala yíanor mazé Bormar decór bútore zedún pablik ókkol asé beggún sát dibolla buliyóre íte aros goijjé. 2008-or kanunor mazé asé dé 168uwá artikeloré añára bodolibolla buliyóre kucíc gorí zaiyum en hoiyóre hítar boyanor mazé hoiyé. 2008-or kanunoré bodolto mone hoilé parliamentor mazé 75 percentage-ottú aró bút bicí failé 2008-or kanunoré bodoli farer. Rasta híba loiyóre añára ham ókkol iín gorí zaiyum en hoiyóre NLD-r hókumotor torfóttun boyan goijjé dé híyanor mazé héndilla hoiyé. NLD-r hókumotor torfóttu 2008-or kanunoré bodoli zaibolla buliyóre kucíc gorí zaiyum en hoilé yó militarir torfóttu zetodin fán Bormar decór mazé bagi dhái ókkol asé híin sáf gorí fúrai nozagói hétodin fán añára siyasotottú noneeliyum en hoiyóre militarir torfóttun gotó hailla elan goijjé. Tóile ehón militarir báfa loi NLD-r hókumotor báfa loi becá-becí forók dehá zar. Yián óilde BBC Burmese Newsor report. Bormar decór hókumotor zulum bordac gorí nofariyóre Bangladecór mazé sára loiyé dé Ruáingga musolmanor mamalar babote gotó hailla Dhaka hotel hodé híyanor mazé Bangladecór foren ministar A.K. Abdul Mumen óite Bangladecór hókumotor uñsol takkar zimmadar ókkol mitinor mazé boiyóre mocuwara goijjé. Hítarar mocuwarar mazé endilla hoiyé dé, Ruáingga musolmanor mamalaré añára belain faisala gorí nofaijjum. Ossé zodi belain faisala gorí Ruáingga musolman ókkol zulumot fori zaibói. Hétolla buliyóre Ruáingga musolmanor mamalaré faisala goitté húciyari gorí gorá foribó, en hoiyóre Bangladecór foren ministar A.K. Abdul Mumene hoiyé. Ruáingga musolman ókkol ehón Bangladecór mazé ziín niki rifujir kemfor mazé asé, héçe haindá báñgiyóre ar haindáttu meçi foriyóre Ruáingga musolman ókkol gór duar duar maizar goi, ar Ruáingga musolman ókkol hótara ór, hétolla buliyóre 1 miliyon foijjonto Ruáingga musolmanoré Bacén cóoror mazé loizaibólla buliyóre hókumotor torfóttun kucíc gorér. Ar Ruáingga musolman ókkol Bacén cóorot loizai fare dé héndilla kessú ham ókkol naloigiyói én hoiyóre Bangladecót goto hailla boiçók boiccé dé híbar mazé héndilla boyan goijjé. Ruáingga musolman ókkoloré Bacén cóoror mazé loizaibólla buliyóre UN óite zedún NGO ókkol asé hítarar loiyóre mocuwara gorír én hoiyóre Bangladecór mazé goto hailla boiçók boijjé dé híbattún elan goijjé dé héçe héndilla hoiyé. Yián óilde Dhaka Tribune Newsor report. Ehón Mondur Ataka Times mazé entán dedde añctho clasor eskuilla fuain ókkolottún entánor mazé fas óibolla buli hoiyóre mastor ókkole uggúa eskuilla fuaindottún 30,000 thiañ dóri bola zuri lor. Ehón Mondur Ataka Times mazé eskulor mazé fonná forede Ruáingga musolman ókkoloré Akkeng BCD buli hoiyóre raikké, ziín niki Mogor eskuilla fuain ókkol asé hítararé Akkeng A buli hoiyóre raikké, Ruáingga musolman ókkolor fuain ókkol ziín niki asé hítararé tuáñrattún entánor mazé fas óito mone hoilé 30,000 thiañ dóri diya foribó, ossé zodi 30,000 thiañ dóri nodilé tuáñra entánor mazé fel zaiba, én hoiyóre bola zuri thiañ ókkol lor. Ziín niki Mogor fuain asé hítarattún entánor mazé fas óibolla buli hoiyóre honó thiañ nolor. Ruáingga musolman ókkol ehón ek zagattú ek zagat aza gorí nofaredde thaimor mazé, cócoduri bebca wagera ókkol gorí nofaredde thaimor mazé eskulor mastor ókkolor dua entánor bahana lagaiyóre uggúa eskuilla fuaindottún 30,000 thiañ dóri lor. Héndilla Mondur Siddafarar Mulueng Congor mazé yó uggúa fuaindottún entánor mazé fas óibolla buli hoiyóre 5,000 thiañ lor. Yián óilde Rohingyas Today Newsor report. Voice of Rohingyar hóbororé cúndor gorí diyan di fúinno dé yiánor mazé beca beci cúkuriya. Voice of Rohingyar hóbororé saito mone hoilé VOA Rohingyas Daily News én hoiyóre YouTubeor mazé lekíle sai faribá.